Society sung seh seh hilou, gamsunga mi tampi tulaiya imu jing u chu ipi ham iti le, homo ho, gay iti ho hi ahi. Pasal ham, numei ham, kihethei lou khoma hinkho mang mi tampi aum tan. Hiche iboinau lentah khat jongin akilangin, thudoh lenpen khat in jong ahung pangin ahi. Tuni khon hiche chungchanga hin houlimna ana bol u hitin. Ahile, igamsung u dinmun a hin sei u hitin, tulaiya hin homo iti ho mi tampi aum gam tan. Ahung pena chu pasal hi a, ahivanga ama chu numei hina hing nom, atahsa jong, alamjot dan jong, akisem dan, akivon dan jong, pasal ahivanga numei khanchan, numei chondan bou bol bol jing, hitobang ho aumin ahi. Alamjot dan jong, hitia chu pasal jou lou, hiche ho chu homo iti ho, gay iti ho chu ahi English pao a. Hitobang ho hi, tulaiya igamsung uva hi, thilpha hinam, Pathen in amaho chu tahsa ahinpeh bang uva aumdoh tapouvin, pasal a ahinsem hin, ipi dan numei a amaho kisem thou ham, hiche hi dohna lentah um ahi. Na, tuni kho in eihon jong iga tahlang nom uvin, igamsung uva, i society sung uva hitobang hi, eiho seh seh a um ahipon, vannoiya leiset chunga hin aum gamin ahi. Numei, ahilouva le pasal, hitia hi. Numei ho jong, pasal hi noma, pasal banga kisinsah mi tampi jong aumin, pasal ho jong numei banga kisinsah mi tampi, hiti hin akium gam tan, pol deh don hinkho akimang gam tan ahi. Mi tampi hi um henlang, mi tampi hiche a hin boi jongle eiho gamsunga vang hiti ho hi boi thei hipouvin, mi tampin bol jongle eiho gamsunga hiti ho hi bol thei, ahilouva deium lou tah khat in ahung kilangin ahi. Igamsung jeng uva jong tuni kho in homo a kigel ho, ahilouva le homo a, homo dinmun a um mi tampi aum tan. Tuni khon jong hiche hi, eihon jong amaho, eiho le eiho kikah kitomona ding, eiho le eiho kikah kigotna dinga, hiche hi isei u ahipoi. Ahilouva le hiche hi khat le khat kitatona ibol u ahipoi. Lunggel ngaidan le tulai context dungjuiya iseidoh nom u ahin, khat le khat ikhetthem diu ahi. Ahile, hiche homo ho hi Pathen in pha asah ding hinam? Pathen in pasal a ahinsem a, ama numei banga aumdoh hi pha ding hinam, ti ho tobang lunggel tuni kho in idonbut nom uvin. Hiche hi akhatna iseidoh nom u chu, homo ahilouva le hitia, hiti lomlom a homo hinkho mana, itahsa jeng jong pasal hija ahivanga numei private part ho kitoh a, surgery kibol a, alamlouva kibol mi tampi aum tan. Hiche hi i Christian hinkho uva dinga hi ivetna le hin apoimo behseh poi ti hi iseidoh nom in ahi. Pathen in pasal a dinga ahinsem ahin, ahilouva numei a dinga ahinsem ahin, Pathen eisem dungjui uva chu ium diu hi hung pha ding dan ham, hung pha ding ahi. Hiche hi pasal khat ahilouva le pasal lhingsetna dinga mi tampi Pathen ahinsem a, a insung mite ama seh seh pasal a nei. Ahivang ama chu gay, pasal hi nomlou, numei lungput bou pupu jeng. Achung chuna jong mi konkhat hi homo hi nom jongle hitia chu um um jeng mi themkhat chu aum thou nan, aval dehset chu ipi ham itile a private part ho geiya numei a kitoh tho jeng jong mi tampi akium lo in ahi. Hiche vetna le Pathen khutsoh hi eihon alamlouva, eihon isuhkeh uva, isem uva, ibol uva, hitoh hin thakhat chan in akilan ahi. Hiche homo ho, hiche gay ho hi, tuni kho in nang le kei in athah beh in geldoh u hitin. Pathen eisem dungjuiya hi um jo leu hen, Pathen lunglhai lou ding ham? Ajeh chu hitobang ho hi igamsunga um vanga jong hi ivetna le hin, eiho chu kipah tah a ithanopna iche mai thei u ahivanga chu mi tampi vet dinga chu musitna penpen, insung miten jong eikipachat behseh jong hilou, eima thanopna hina chu kimo chichi jing ahi. Mi thanopna thei ahilouva, mi kipalna thei ahile chun, hichu bolda hila pha jeng lou ding ham? Hiche gay ho ahilouva le homo ho seh seh ahipon, numei tampi jong hi ivetna le hin pasal lungchang pupu jing. Hitia hi pasal hina hing nom, asam po pasal hairstyle a kikatna, chuteng tahle gym kisem a, ahilouva atahsa sem a, pasal private part kitoh nom a, pasal hinga hing nom a, gumbet puna hinkho ma a numei hina pudoh lou mi tampi jong um ahi. Hiche chu, henge konkhat chu pasal jou lou, sorry, numei jou lou, hitia chu gumthei toh achat jong um nante, hiche chu alangkhat a hetthem thei nai na, hijongle overdose khat, Avalpa hi ana um ji ahi. Avalpa hi thil khat ana um ji, hiche pa chu aboh hi iti nom u ahi. Na, hiche mihem jouse chu, eima jeng jong chu, ahilouva pasal ihi vanga, nang jeng jong chu pasal nahi vanga, nagun jou lou. Numei toh, ipi ham, homo thima nache dan, natha, ipi ham, joi deh duh, hinkho namanna jong um maithei, hiche chu thuchom ahi, hiche chu akhoh poi na. Hijongle, private part ho chan chan geiya, ipi ham, hitia hi kikhel ham, ahilouva le hi sum lona a kinei ham, i dress ho jeng jong chu, numei ham, ahilou pasal ham, kihethei lou leu khat ma, sum lona a kimang ham, hitia chu, i lungthim ho, hitobang ho, pasal ihi vanga, numei lah a, ipi ham, numei hina a khin jina chu, numei hon jong, numei banga eigel a, numei ho toh, hitia chu nomtah a, hinkho kimang khom a hitia chu iti sei ding ham, kivop thei. Hiche leuva hinkho hin mangdoh, pasal hijeh a vang numei banga hing ho khu, aboh ahi. Ahilouva le, hi gamsung uva dinga chu, hiti ho hi, deium behseh lou ahi ti hi, iseidoh nom uvin ahi. Henge, hiche ho chu, mi jouse chu, hiti chun ase iti nau ahipoi na. Ei jeng jong hi, itha joi deh duh ding, homo thim toh ikilona jong um nante, um ding ahi na. Hiche ho chu ase iti nau ahipoi, avel vel a sei u hitin, eihon isei nom u chu, private part ho geiya khel a, Pathen semsa isuhkeh pau hi. Hiche hi, Pathen thu toh jong akitoh louna. Ilunga igel jongle hetthei khop set ahi. Mi in, inopna nom nom, ihinkho nom manna nom nom a iman diu, igel diu ahi. Henge mang ute akhoh poi. Hijongle tahsan chate in vang, kitilkhou va, ahilouva khat le khat, ikihuto nauva hin. Tuni kho in joh, hiche joh hi bol leu hen, pha ding ham ti joh hi itahlang uvin ahi. Hiche a, eiho seihat vang, eiho kitilkhou hat vanga chu thil apha ding umpoi, nang le kei lunggel eini khutna kingam ahibouvin ahi. Ti hi iga tahlang nom uvin ahi. Ajeh chu igamsung uva, insung mi ahilouva le anu apan hoitah a kineppi ama sese pasal chang khat anei, ahivang ama chu numei lungput bou pupu jing, apa toh anu toh kinana jing, numei von a kivon von jing, anu le pan phoh phoh jing, ama chu kidoi mong mong lou. Hitia insung suna thei, sulhase chan geiya, insung lhasetna thei chan geiya, hinkho imandoh pau chu, apha e ti jongleu hen, aphatna sang asetna tamjo ji ahi. Hiche tuni kho in itahlang nom uvin, hiche na athah beh a igeldoh diu ahi. Eihon jong athah beh a ikikhol diu, igeldoh diu ahi. Hiche na hi thempu dan, Leviticus bung 18 chang 22 in, nangman pasal hi numei banga naluppi theilou hel ding, hitobang thilbol kiti hi thet umtah ahi. Nangma kiphal tah a nakipehdoh a, gancha toh nalup khom a, hiche chutoh nachonset lou hel ding, chujongle numei jong ama kiphal tah a, gancha angsunga kido jenga, akitimatpi lou hel ding ahi. Hitia kibol chu chonset gilou chungnung ahi, ti hi iheuvin ahi. Rom bung 1 chang 26 in jong, hiche jeh a chu Pathen in amaho jachat umtah huhna lama apehdoh ahitai. Anumei ho jongun apenpiu angaimonga achonnau apaiyun, akaleh lamin achonun ahi. Apasal ho jong angaimonga numei toh achonnau apaiyun, huh lama alipun, pasal le pasal jachat umtah in akibolun, achon gitlounau chu amahon atichung uva akisan tauvin ahi, ti kilang chu akimudoh thei in ahi. Hitobang lunggel, eiho gamsunga jong phadom nalai nantin, jatdang gamdang ho dehdeh, homo ho dehdeh khu, hitia hi pasal le pasal hitia hi, ipi ham sexual langa jong hi, khohsa lou, jachatna, ahilouva alunggel jong ngam dehsat midang dang sanga, lunggel jong ngamna khat anei dan uvin, akihen, akilangin. Lam chom chom a hitia hi, apol na hinga, kidam tahtah bol jong mi tampi um hi ahitan ahi. Hiche hi Bible in pasal le pasal chu kitimat theilou, numei le numei chu kitimat theilou ding ahi, atin ahi. Pathen in kitimat ding ahilouva le Pathen in sexual langa jong hi apha dinga asem hin, eihon ase lama iman khah u ahi. Hiche homo ho chungchang iseinauva jong hi, homo tampi in hiche sex lang jong hi, ahomot nau chu jachat la hetalou u, ahiche jeh a chu amang khel gam uvin, hiche na chu ihin phah pou ahi. Ajeh chu homo ho iti ho hin, jachat hetlou jeh uva chun meivon akivon uva homo a hing u ahin. Jachat het uva hiti chu umlou diu ahi. Hiche jachat hetlou jeh uva chu thil tampi bolkhel suhkhel, hitobang hi apha sanga ase tampi ana lhung ji ahi. Hiche na chu Bible in pasal le pasal umkhom theilou ding, numei le numei umkhom theilou ding ahi. Pasal le numei bou chu akichen hung tengle umkhom thei ding ahi, ti joh hi adei in ahi. Hiche na hin eihon jong tuni kho a gamsung le inamsung uva Pathen in eipeh bang u itahsa u hi ahina ding dan iman diu. Pathen in thil agon ho hi ahina banga igon diu. Ahilou lama mangdoh itam val tauvin Pathen thilgon hi eihon aphachacha ahina banga iman diu hi ahung poimo ding dan hi tuni kho a iga tahlang uvin, angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.